Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijja 19 tarík November 2024. Aijjar hóbor óilde Butidongot Rohingya ókkolor farat Mog bagi góliyóre Rohingya ókkolore dóri dóriyóre lizai boilla ar inkar gorí de ítarare mari féle de híin ódda, ar Mongdu mare Mog bagire militariye hámla goijjé de híin ódda, Mog bagir zulumore bordac gorí no fari Bangladecor dhake dhaine te Mog ókkol endilla farar gorí de híin, ar Arkan sáf goríbolla Mog bagiye arek hotá buñth ódode Funajumottún toiyari goijjé hoódde iínor babote hoiyóm buli acá gorí. Ziyán niki Butidongor doine Wasilla fara buli hoiyóre Rohingyar fara asé de híyanor mare, ziín Rohingyar gura fuain lotiyóre dhoóñr foijjonto beggílin Mog bagir mare juáine bolla buliyóre Mog bagir torfóttun saf der hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi asé ítara goto hailla ziyán niki Wasilla fara buli hoi asé yíanore 20-50 zon foijjonto fura fura átiyar loi aiyóre fara thiya gír diyé, gír diyóre fottí gór gór héndilla tará sáik goijjé, sáik goijjé de héçe uggúa fua héndilla dhákottún duñri zargói de zibar nam niki héndilla Cahil buli hoiyóre asé. Fua híba 5 bosóijja fua, Mog bagire dhoraiyóre dárgói de héçe. Ziín Mog bagi asé ítara baforé hoódde tor fua ibá tui héndilla nogólaibolla Mog bagir mare dafai dódde héen hoiyóre fua híbare guli mari, mari félaiyóre fara thiyar mare héndilla dómki ókkol diyé. Baade fottí góre góre hoi aiccé de tuáñra beggílin héndilla eskulor mare aiyó héen hoiyóre héndilla Rohingyar faijjatiya beggílin eskulor mare dola goríyóre tará héndilla hoódde añára tuáñrar héçe aiccí de farattún fottí góre góre zedún niki nojuwan fuain héndilla morot fuain ókkol beçain din asó, híinottún Mog bagir mare góliyóre training diya foribó, Arkanor azadir laráire tuáñrattú yó sáñti diya foribó. Ossú zodi tuáñra héndilla nodó dói dekíle, tuáñrar fuain zeddúr loi fai héddúror mare dóriyóre lizaiyum boi, ar héndilla lizaiyum de lizaiyum, tuáñrar yó héndilla sáñzattú hamai norakíyum, eén hoiyóre yó dómki diyé. Baade ze górottú niki héndilla fuain cúain nái, fuain di nofarér, ítarattún ek góror fise 10 lak tiañr dóre héndilla hána finar modot hísafe farailla ókkolottún femili hísafe diya foribó buli hoi Mog bagir torfóttun dómki diyóre héndilla giyé goi de yíanor yó zana giyé. Ar ossú zodi tuáñra fuain nodó dói tákile tuáñrare bolazuri dóri lizaiyum boi, baade zindigi bór tuáñrare ziyólor mare foóñsaiyum buli hoiyóre héndilla Rohingya ókkolore dómki diyé buli hoi, Rohingya ókkole hoódde yíanor yó zana zar. Ar hítarar torfóttun 2 din, 3 din, 10 din héndilla training diyóre military council loi larái goríbolla muúntu diyóre estemal gorédde héndilla yó beca beci asé. Ar ziín niki héndilla larái gorédde héçe beca diyar Rohingya ókkol moijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Kiyólla hoilé Mongdu thonor mare ziín niki Nakakangare kobza goríbolla buliyóre larái gorédde héçe 1 tarík 10 mac 2024 lótiyóre 31 tarík 10 mac 2024 foijjonto cúde bana hoóddinor mare ziín niki Rohingya Bunji Chong ziyán niki asé, Pawin Chong, baade Milong Fara, baade Yadem, baade Yuyong, Sabata, baade Kamong To, baade Ken Chong, Zulafara, Keyain, Teyayun ziyán asé híyan, baade 3 mailor mare military councilor torfóttun héndilla drop bom, baade missile bom ókkol maronor zoriya Mog bagiye 620 zon moijjé ar 250 zon foijjonto zohóm óiye buli hoi tarár nam só military torfóttun endilla website or mazé lekké de yíanor yó dahá giyé. Ar ze niki Arkanor lorai mari military council e yar dóil foila cúru lóti ore zodi juab dito, Mog bagiye ekkán odda thon azad goríbar mouka no accíl buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana za. Ar Mog bagi ziín asé hítara hás gorí tará priority de de, tarár Mog zati ziín asé híin baade oinno gín ziín óibo goi endilla tarár théngor zuta eddúlita kodor nogoré buli hoiyóre yó hoór. Ar hítararé bosbana, yáni workforce hísabe estemal goré, tarár endilla thiañ foicá modot zedún asé híin taráttu lo, ar node dói gile dahati gorí lo buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ar héndilla military council loiyóre Mog bagiye lorai gorár fúañti fúañti ore ze niki oinno zati ókkol asé Mog baade, hítara yó beca beci zulum ottisarir mare ar tarár hámlar mare asé. Ar ziín Mog bagi asé, ítarar zulum ottisari baade forók goríyore taalukat gorá ar bola zuri ziín niki Mog bagir mare gólibolla fuain ókkol maga ziín niki asé, iínottún azad óibolla buliyóre Bangladecór mare héndilla noiya kessú Daine te baade Mog 60 zonor uore foijjonto Novemboror 18 tarikor din Bangladecór mare endilla foóñsce gai hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar hítarar interview mutabek zibá niki Bangladecór hóbor ókkol asé, tará añs goríyore interview loiyé dé héçe. Ziín fulic ókkol asé, ítarar torfóttun añáráre sáik goijjé, sáik goríyore añára kiyólla aiccí, hottú aiccí, hoçiyar, iínor babote hás goríyore añáráre inspection goijjé. Baade uggúa Mog ódode ítar torfóttun hoódde añára Bangladecór mare ziyán niki Bacfori eriya Gondum, ziyán niki Naikkonsori upozila asé Bandarbonottún, añára ekule faraiyí. Ar faranor fúañti fúañti Novemboror 18 tarikká 9 baze añára héttun niyóilli, baade 11 baze foijjonto añára eçé ziyán niki Indur kemp asé, Kutufalongor mare, yíanor mare, endilla gari loi ikkáttu ikkáttu ai, añára dol ói, añára foila Sador Farar mare Indur ziyán niki kemp asé, yíanor mare foijjí gai buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla Mog bagi de military dormiyani ma lorai ókkol ódde héçe crossfire ódde iín, añára ziín niki public asé, ítara yíanolla buliyóre añárattún jan basaibólla añára Bangladecór eçake aiyóre sára loiyí buli hoiyóre ekzone hoódde de azar, ar de arekzone hoódde añára endilla Novemboror 18 tarikká aiccí, añára giya Mog bagiye fuain ókkol, añárar fuain ókkol ziín niki asé, iínore dola gorí, tarár héçe gólibolla mojbur gorér, ar añára raitta gúm zai no fari, tará hotún mare añárar fuaindóre dóri loi zagói hoi no fari, e sintar mare tákitam. Añára héndilla héçe zum goríyore, al goríyore, héndilla nizor fet falana goittám de, kintu ehón héçe híin odda goríti, nitti añárar jan basaite idda beca beci muckil, hotún mare añárar gaar mare bullet fore gai, góror mare dhoóñr ziín niki átiyaror saman ókkol asé, iín fore gai hoi no fari. Ar ziín niki Mog bagi de military dormiyani mare lorai ókkolor dormiyanit añára héndilla mazottún fici feler añáráre, añárar ziín niki fuain ókkol asé iín zohóm ór, ar añára héndilla hás goríyore tarár mukabelar mare añára target boni zair goi. Arekzone ódode hoódde ziín niki Rohingyar nojuwan ókkol asé hítarare lidar de lidar ziín añára Daine, Mog baade te ziín niki asé, iínor yó Mog bagiye tarár fósor mare gólaibolla buliyóre bola zuri gorér. Ar héndilla dómki ókkol de, tuáñra nodor dói de gile añára raitta aiyóre tuáñrar fuain ziín asé iínore dóriyóre loi zaiyum engoi, añára híyanor dóre añára raitta gúm zai no fari. Híyanolla buliyóre Mog bagiye añárar fuain cuain bola zuri héndilla tarár fósor gólai de híyanolla buliyóre añára Bangladecór eçake faraiyí gai de buli hoiyóre yó ítarar torfóttun boyan diyé. Ar Mog Daine ziín te koum asé, híin Arkanor ziyán niki Madai buli hoiyóre Mog fara asé, yíanottún endilla Bangladecór héçake faraiyí gai buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana za. Ar asóle torore híin beca diya tará Bangali hotá hoó, ar hítara ziín niki Moge baade Bormaye Rohingyar zomin ókkol kobza gorí goríyore Natalla fara banai diyé de, e fara híinor Mog ar Murung zati zedún niki asé, iín ar héndilla ítarar egana guccí beca diya héndilla Bormar héçake Mog bagi loi miliyóre military council loi lorai gorer, ar hítarare bodila lalsi ókkol di toónor mare zomin gór dibo buli hoi, héndilla gorí yóre yó raké de héndilla beca beci asé buli hoi yóre yó hoór. Kiyólla hoilé de niki Bangladecór fara zaga ókkol asé hínottún héndilla Murung ókkol baade zedún niki Ciyang Keccan zedún asé, héndilla fara manúic zedún asé, ítara fous ókkol banaiyé de hín Mog bagire modot gorer ar fúañti fúañti héndilla Arkanor uor faáñor ziín niki asé, héndilla PDF ottu uddá loiyóre military council loi lorai gorer, añára zodi azad gorí fari de óile tuáñrar modot goríyum, en hoi elalsi diyóre ítarar fúañti lorai gorer de yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara hódor bari zulum goillé yó, tará sáf goríyóre inkar goré de, añára no gorí. Bas, eddúr be hoó de yíanoré dahá za. Ar fúañti fúañti Ruáingga ókkolore yó Arkanottún sáf goríbolla tarár ziín niki master plan asé, iínoré yó gorédde yíanoré dahá za. Kintu héndilla Mogé ziín niki zulum ottasari ókkol Ruáingga koumor uore gorér, iínoré añára hoilé, hás goríyoré añára Ruáingga koumor bútottuye kessúye galali ókkol goré de héndilla yó dahá zar. Ar ítara aró añáráre dómki de de, Mog bagir power bicí asé, Mog bagir power asé de ítara tuáñra ze decót táto hé decót mare de tuáñrar kélaf héndilla kes solaibó, tuáñrare ziyólot golai dibó, héen hoiyóre yó dómki de de asé. Kintu tuáñra hoódde híin loiyóre añára no dhoraiyum. Ruáingga koumoré zulum gorí fare, añárattún ehón gale hoói no fari de né, yián ekkán musibot óiye de yián. Ziín Ruáingga ókkol asé, Bútidong, Ratidong, Mongdúttun dalal ókkol asé de hítara Mog bagi héndilla rasta gorí diye, thim banai diye, hítara arekbar bail di diyóre. Ziín Ruáingga ókkol asé hítarare Arkanottún bút loi fare, cúana rasta loi fare, oinno mikká foóñsai de héndilla dahá zar. Ziín niki Mog bagiye kobza goijjé de Punajuan thounottún hás goríyoré Punajuan mare ehón 5000 or uore foijjonto Ruáingga ókkol Malaysia, Thailand nizaibólla buliyóre, endilla zoma goríyoré Mog bagir átot mare aijjé. Ar héttun goto hailla adda cúde 240 zon Ruáinggare ekkán buçot mare bóriyóre, endilla binna sóore Malaysialla rowana óiye hoódde, yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar hítara hás gorí Malaysia no zaite agottún Thailandot mare zaibó, Thailandot mare zaibolla ziyán niki buç loiyé, yíanot mare gura fuain, beçiyain, baade gura fuain, ze niki nojuwan fuain, bura manúic, héndilla milaiyóre 240 zon foijjonto binna sóore Punajuangottún niyoli giyé buli hoiyóre, Punajuangottú uggwá Ruáinggaye hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Ar ekzonottún Thailand foijjonto loi zaibólla buliyóre 60 lak thiañ foijjonto ziín Mog bagi ókkol asé, ítara loiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar hítara goto haillar binna niyoli giyé goi. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítara Bútidongot, Ratidongot mare baade Aikkafot, baade Mongdo, ein ziín niki Punajuan, Cokto, e zaga iín ókkolot mare, Ruáinggar fara ziín ziín asé iínot mare, Mog bagir átor torfóttun hodún héndilla zimmadari Mog bagir dalali goríbolla hodún dalal banai diyé. Ar dalal banai diyé de hítarare hodún héndilla fonná foraiyé de, tuáñra fara fara zaiyóre héndilla duk tokolifottún azad ówa foredde óigile. Ehá ziín niki dalal banai diyé, ítara faralla ókkolore dola goríyoré hoóde, tuáñrattún e duk tokolifottún azad ówa foredde óigile, e jan basaité mone hoódde óigile, oinno mikká jonnotot dóil goríyoré tuáñrattún zindigi goitté mone hoódde óigile, tuáñrar fuain aindor lekáfora baade future bála gorí banaitó mone hoódde óigile, tuáñrattún nizor zominottún oinno decót mare zaó foribó. Ar héndilla tuáñra zodi zaibolla toiyar ódde óigile, añárattún rasta beca beci asé, añára azadir sáte kanuni torika loiyóre tuáñrare loi zai di faijjum, kintu tuáñrattún edún edún thiañ diya foribó. Ar héndilla zaibolla toiyar táko de óigile tuáñra añárare lis do. En hoiyóre fara fara zaiyóre héndilla list ókkol lo, ar list diyé de híba mutabek no zadde óigile hítar kélaf héndilla beca beci zulum ottasari ókkol goré. Yíanolla ze kessú asé hé kessú bisiyóre hítarattún héndilla Arkan sáriyoré Mog bagir átot mare agottú nizoré nize gosái diya foré. Mog bagiye Punajuan héçe liza, baade Punajuanottún arekbar buth loiyóre Mog azattú thiañ áte gosí fai félaiye, ítare ítare buthot mare tuli diyóre héndilla liza. Ar kessúre héndilla gari loi, motorsaikel loiyóre, cúana rasta loi, ziín niki bura rasta asé, iínottún ziín PDF ókkol, Kecin, Ciyang, baade zedún niki Bormar átiyar dóijje de faáti asé, ítara endilla ekzonottún 60 lak, 120 lak endilla fadde óiye de kina ítara kiyá no goittó, tarattún átiyar loi foicá lager. Ar fúañti fúañti ítarare tablet ó fúañti fúañti di fare, ar ítara maiyafuain dóri yó zena gorí fare. Endilla moukarare muúntu rakíyore, hás goríyore hítarar torfóttun cúana rasta loi yó beca beci foóñsar, ar héçe híte mori zouk goi, yáto uçók, yáto basók, hítar kismot, kintu añára ítarare foóñsai dir, ítarar thiañ íba añárattún loféla foribó engoi. Mog bagiye endilla thiañ ódode loféle, ehá thiañ no foóñsi giya thiañ wafes de, héng hoóiyoré loibár honó rasta nái, guli mari mari félibor domki ókkol de de yíanolla. Yíanolla bóliyoré Ruáingga koumor hálot hondilla ói zargói de yían onorá Ruáingga koume báfi faribá, ar Ruáingga koume zodi yíaiyó tam no faile, yíaiyó zodi gúmzai tar zodi gile, ín añára farak goródde no, añára bidecót mane añárattú honó kessú no óibo. Eén goiyóre zodi táko zodi gile, onorár hálot beca beci hóraf ói zaibó. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya, lagatar muúntu saité mone hoó zodi gile, añárar YouTube channel subscribe goró, ar bái hañsé foóñsaité mone hoó zodi gile share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.